РСФСР тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ, чӑваш халӑх ҫыравҫи, Чӑваш СССР искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Ӗҫӗсене пысӑк хак парса ҫапла сумлӑ ятсемпе чысланӑ ӑна. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче Петр Осиповӑн асӑну каҫӗ иртрӗ. «Сурхури сӑри» ҫапла ят панӑ хӑйӗн пьесине Петр Осипов. Вӑл 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнчи пулӑмсене сӑнлать. Революци хумханӑвӗсем, колхоз йӗркеленнӗ вӑхӑтсем чӑваш ялӗсене те пырса тивеҫҫӗ. Спектакле Петр Осипов ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫине халалланӑ. Лартаканӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Наталья Сергеева. Петр Николаевич Осипов пултарулӑхӗпе интересленме пуҫласан эпӗ анраса карӑм. Мӗншӗн тесен ҫав тери пур енлӗ те ҫын. Ҫавӑнпа та хама хам сӑмах патӑм. Ун мӗнле те пулин пьесине илсе паянхи кун сцена ҫинче лартатӑпах. Нумай-нумай шутланӑ хыҫҫӑн, нумай пьесӑсем шыраса пӑхнӑ хыҫҫӑн вара «Ылханлӑ йӑх» текен пьеса патӗнче чарӑнтӑм. Паллах, эпир ӗнтӗ ӑна улӑштарнӑ. Ҫапах та драматург малтан ӑна хӑйӗн пӗрремӗш вариантне «Сурхури сӑри» ят панӑ. Ҫавӑнпа та ҫав ятпах кӑларас терӗмӗр. Драматург Петр Осипов режиссер пулса 25 спектакль лартнӑ. Вырӑс классикӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Вӑл ҫырнӑ пьесӑсене «Айдар», «Кушар», «Икӗ каччӑн пӗр шухӑш» чӑваш драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Пурӗ вӑл 23 пьеса ҫырнӑ. Максимов-Кошкинский ӳкернӗ «Хура юпа» фильмра тӗп роле выляма шанса панӑ ӑна. Сцена ҫинче пурӗ 40 ытла сӑнар калӑпланӑ. Константин Ивановӑн «Нарспи» поэминчи Михетертен пуҫласа Антон Чеховӑн хирургийӗнчи тухтӑр таранах. Тӗлӗнмелле ӑста ҫын пӗр енчен искусствӑна парӑннӑ ҫын, тепӗр енне медицинӑна парӑннӑ ҫын. Ҫавӑ тӗлӗнтерет те Чехов пулнӑ ҫын пекки вырӑссен. Вот пирӗн Петр Осипов. Ҫавӑнпа та питӗ мухтанас килет, ҫав тери юратас килет, асӑнса хӑварас килет ҫавна. 1918 ҫулта Петр Осипов ашшӗне панӑ сӑмаха тытса Хусан университетӗнчи медицина факультетне вӗренме кӗрет. Шупашкара таврӑнсан больницӑра терапи уйрӑмне ертсе пынӑ вӑл.